Täna sain minagi teada, et magamistoa kujundus on paljudele väga oluline. Huvitav küll miks. Mina viibin küll magamistoas suuremalt osalt silmad kinni või siis takseerin laelampi. Siin kommonis on küll magamistube igas suuruses ja igale maitsele ja ka täiskomplektidena. Kuidas selle suure valikuse ees toime tulla? Meie poes on väga suur valik magamistube, voodid ja madratsid. Ja muidugi kõige parem poleks tulla meie poodi ja tutvuda. Et meie poes ei ole kõik muidugi väljas, aga väga suur valik on kataloogides ja meie müüjad on kogu aeg abi valmis teid kliente aitama. Selles mõttes, et näitavad kõik ja annavad kõik info kliendile edasi. Ja samas on meil väga palju tooteid kodulehe peal ka, et see on www.common.ee. Sealt kliendid saavad ka tutvuda ja siis võivad meie poodi pöörduda ja siis me aitame neid. Madrats on muidugi üks väga oluline voodi osa, mis tagab hea une. Kuidas teie soovitate madratsit valida? Madrats peab olema väga kvaliteetne, kuna me veedame madratsi peal kuskil 8 tundi. Ööpäevas ja magame ja puhkame selle peal. Ja selle pärast me soovitame muidugi kvaliteetseid madratseid ja meil on neid pakkuda. Ka on väga suur valik madratseid ja ma võin näiteks näidata, üks on dual latex. See on latex madrats, millel on kaks jäigust. Et üks jäigust on natuke pehmem, teine on natuke jäigem. Ja siis inimene nagu saab ise valida seda jäigust ja siis ta võtab ka keha kuju ja on niisugune väga komfortne ja mugav. Samas on ka väga head madratsid, millel on väga palju vedrusi ruutmeetri peale, et meil on pakkuda üks madrats näiteks Xar Nochi. Siin on 1000 vedru ruutmeetri peale. See võtab väga hästi keha kuju ja kui on näiteks inimesel seljaga probleemi, siis me soovitame muidugi seda madratsit, et ta, mida rohkem vedrusi on, seda paremini madrats võtab keha kuju. Ja samas on veel veenusmadrats, seda me kiidame ka ja kliendid on sellega väga rahul, et siin on natuke vähem neid vedrusi ruutmeetri peale, aga ka on piisavalt palju, 500 vedru ruutmeetri peale ja see on samamoodi, võtab väga hästi keha kuju ja nendel ei ole porolooni veel ka, sest nendel peal ja üleval on lateks. Ja siis kõik katted on eemaldavad, kõike kattesi saab pesta, puhastada ja klient veel saab katteid valida. Kattesi on ka väga suur valik ja on lihtsamad ja siis kallimad, näiteks siid katted ja siis on mõned on päris lihtsad, et iga klient saab endale lahenduse meie poest. Milleks on need justkui juustu augud sellel latex madratsi sees? Sellel madratsil augud, need annavad nagu jäigust. Siin on väiksemad augud ja siis see pool on jäigemb. Sellel on suuremad ja siis see pool on pehmemb. Vot nad annavad nagu seda jäigust. Need augud on nagu selleks, et tsirkuleeriks õhked igistamise vasta. Kui nüüd klient soovib tellida toote, mida koha peal ei ole, siis kui kaua see aega võtab? Tarnajad on väga erinevad. Kui on kohe olemas meie laus, siis see on kuskil nädala jooksul. Ja kui näiteks laus ei ole, siis see on kuskil maksimaalne tarnajag on 45 päeva. Commoni suure tootevalikuga saab tutvuda ka nende koduleheküljel. www.common.ee Ja Sofia magamistoa komplekti ostja saab kingituseks kaasa madratsi.